veitalanoa session mai qaravi tiko ni qo se na veivakararamataki. Ia vei kemuni na turaga kei na marama ni tiko rawa ena yakavi edaidai, qo e dua na ituvatuva e dau vakayacori ga ni dredre meda dau taro ena gauna ni lotu. E sega ni dua vei keda na noda itovo mada ga na iTaukei eda doka ni dua e tu cake e vunau tiko, e dredre meda taro. Ia qo na gauna vinaka eda dau mai dabe kina vaqo ni ra dabe maliwai keda eso era kauta tiko na vosa ni Kalou ni rawa ni da taro ena veitaro eso. Na taro ena gauna oqo e dola raraba, na veitaro ga eda veitaro kina. Niu tukuna tiko e dola raraba, rawa ni da taro ena taro ni bula vakawati, se na taro ni dua na itabagone, se na taro ni veiliutaki. E dola raraba me rawa ni da veitalanoa kina, meda qai raica na cava e tukuna tiko na vosa ni Kalou me baleta na noda bula raraba ena loma ni tikotiko eda dui dabe tiko kina. Koya ena sigalevu nikua da marau vakalevu ni rawa ni solia tu na nodra itikotiko na gone turaga Tui Wailevu. Da vakavinavinaka tale ga ni ra tiko na cauravou era colata tiko na ivua ni vanua, ra mai solia tiko na nodra gauna. Da kila na porokaramu, na ituvatuva tu ena koro, qo na gauna meda tu kina noda iteitei. E so beka vei keda dodonu me tu mai cakau na gauna qo. Ia da vakavinavinaka ni rawa ni da mai dabe, da mai veitalanoa, meda veivakararamataki. E sega wale ga ni da veivakararamataki Wailevu, qo eda vakararamataki Viti kei Rotuma, na veiyanuyanu lelevu kei na veiyanuyanu lalai. Era vakararamataki na itukutuku eso era na rogoca tiko na yakavi nikua, na mataka nikua. Ia da vakavinavinaka tiko yani. Ni bera ni qai dola tiko na gauna ni taro ena yakavi edaidai se na mataka edaidai vei kemuni na dabe tiko ena vuku ni noda veivakararamataki nikua, au na solia mada ga dua na gauna oqo vua na turaga na Qase Levu, vica mada ga na ka me na vakamacala kina me tekivutaki na noda porokaramu. Vinaka. Na vica na yabaki sa oti keitou veivakararamataki tiko ena koro Bua Lomanikoro, Dama, Naruwai, au kila e lima tale, o Nagadoa. E levu na taro e lako tiko mai ni lotu sa mai vakavuna tale tu na leqa ena dua na vanua. Vaka sa sega ni talairawarawa kina na, vakabibi vei keimami na Penitiko. Sa kaci na vanua, se bose vakoro, se cakacaka vakoro. E so na lewe ni lotu vaka ra sa sega ni muri tu i kea. O ira sa, o na neitou lotu ga qo. Ia so na taro. Kemudou rawa tale ga ni taroga. Kena ikarua, na valenilotu. Levu era kaya tiko vaqo, talatala, o ira neimami qase era a vakaitavi na valenilotu qo. Se keimami a soli taucoko na koro, na mataqali taucoko na valenilotu qo. Ia na gauna e dua vei keimami e leqa se vakawati, qai keimami sega ni vakayagataka rawa na valenilotu qo, baleta ni tukuni valenilotu qo e nona ga na lotu qo. A so na taro. E sega wale ga ni yaco na yasana vakaturaga o Bua. Keitou lako yani i Suva e vaka tale ga kina, so na koro keitou lako kina. Keitou lako na yasana vaka-Ra. Qo e so na draki meda veitalanoataka me rawa ni vakararamataki ga kina na noda bula. Ni dodonu na lotu me mai vukea na vanua. E sega ni dodonu na lotu me mai seuta na vanua. Ia na vuna beka ga me ratou kakua ni rere ni taro mai. Baleta na gauna ni vunau dau dredre na taro. Na dabe vaqo keda dabe sara ga, da veitalanoa. E sega ni keimami bale ni keirau tiko i ke me keirau butuka sobu dua na lotu, se keirau butuka sobu dua na itovo se na ivalavala vakavanua, keirau dabe sara ga i ke ena veivakararamataki ga. Sokatama. Vinaka vakalevu talatala, vinaka vakalevu qase. Na kemuni na turaga ni dabe tiko na sigalevu nikua, e sega ni dua na taro e taro ca. E taro vinaka kece. Baleta na ka ga e sega ni matata vei keda ena tarogi. Ia ni sa na tarogi na taro, sa na qai rawa ni vakamakaresesetaki matata vei keda na veika e sega ni matata tu vei keda. Koya na sigalevu nikua sa dola tiko na taro. Ke dua vei keda e dabe tiko na sigalevu nikua e via taro, au tukuna tiko na taro e dola raraba. Na ka ga o ni via taroga, mo ni taroga. Ena vuku ni veivakararamataki na talanoa session ka ra na sarava tiko na lewe i Viti, ka na rawa tale ni ra vuli mai kina ni ra rogoca na veika ena vakamacalataki tiko me baleta na veika eso o ni na gadreva me vakamakaresesetaki vei keda. Mai. Naka, naka. Io, vosa ga, keirau na qai totoka sara ga qori. Ena vuku iko ga ni la ava a mutu sa ava lau e. La ava a lou sa mai wasea ua. Vaka me sa vakadredreaki na vei rau a ta iko vakakoro e. A cava a vuna ya na iko? Taro vinaka e. Baleta na taro qo e, na koro kece ga e keitou tarogi kina. Io. Ke bale e dua na ka dina. Vaka e mai malumalumu kina na veiliutaki vakavanua se vei iratou na masi ni vanua. Eratou qai kaci yani. Na lotu qo sa dre ga i yasana qo, na lotu qo sa dre ga i yasana qo, e. Ia. E au na sauma tiko ga ni na noqu itutu mada ga vakaitalatala, na noqu veiliutaki mada ga dua na isoqosoqo lotu, e. Na leqa au dau raica, Jo, na ivakavuvuli ga vei keimami na italatala, keimami vakavulica sobu vei ira na lewe ni lotu. Na lotu e dodonu me kauta yani na bula vakayalo. Ni sa vakabulai na yalo, kena ibalebale o Tomu se o Jeke. Dua ga na leqa i kea da lako taucoko. Dua na leqa i kea da lako taucoko. Soqo i ke, sa dodonu me qai rawarawa sara na colati ni vanua. Baleta ni sa da vakabulai vakayalo. Io. Ia qo na leqa. So vei keimami, keimami sa mai lewa, via lewa na sipi. Sega, na sipi era vakarorogo vei iliuliu ni vanua. Keimami mai veiqaravi na bula vakayalo. Me veiwekani na tamata vei vata kei Jisu. Sucu vou, veisau na bula, ya neimami itavi. E? Kevaka au na vakamacalataka e dua na kena vosa vakatautauvata, e? Keimami mai veiqaravi ga vei ira na sipi, keimami sega ni taukena na sipi. E sega ni dua na italatala, se sega ni dua na isoqosoqo lotu e nona na sipi. Keimami mai veiqaravi ga, baleta na vuravura vakayalo ni lotu, na oti qo kei na cava kece i kea. Na neimami itavi me lesu kece na tamata me na yaco vua na Kalou ni cava na bula qo. Ya neimami itavi. Ena vuravura qo sa tu kina ko ira veiliutaki me na qaravi ni vanua. Qaravi vakaveiwekani. Kena ibalebale na ka au kaya tiko, na lotu e dodonu me mai vukea cake na vinaka ni dua na vanua. Ia ka ni rarawa, baleta ni keimami sa mai via liuta, vosa bibi. Keimami sa mai via dua tale toka ga neimami yalofi cake qo. Ni dabe o iratou na masi ni vanua, keimami na italatala sa via dua tale ga neimami, keimami sa via lewai ira tale ga na lewe ni vanua. Ia, e dua na ka, ni qai curu mai e dua na isoqosoqo lotu vou, se dua na isoqosoqo lotu tale, era sa viribai sara ga o ira. Sa lakolako na nodra viribai, era sa guilecava era viribai tiko, ni ira mada ga era tiko na dua na loma ni bai ni veiliutaki vakavanua. A raica? Kevaka e galala tiko na yalo, sega, qori, o ratou qori mai veivuke ga ena ka e caka tiko qo. Eratou sega ni dodonu me ratou lako mai, me ratou mai vakavuna na veivala. Ya na noqu rai ga, ni ka20 ni yabaki na noqu cakacaka vakaitalatala ena New Methodist Christian Fellowship, e dua na ka au raica tiko qo. Taura mada, au vakamacalataka mai Bua, keitou dabe tiko, kabasi tu na valenilotu. Sa sega ni repair rawa tiko. Baleta gona ni sa vakalailai na ilavo. Ia. Au qai tukuna, na valenilotu qo, ko cei a tara? O ya e tara na koro. E lesi vakacava? E lesi vakacava? A lesi vakamataqali. Au tukuna, matai sara ga ni cala qori. Kevaka au sa kaya ni neitou valenilotu na New Methodist Christian Fellowship, taura mada na vale qo me neitou valenilotu. Ni kabasu ni neitou valenilotu, e neitou itavi na New Methodist me keitou repair-taka. E sega ni itavi ni koro, e sega ni itavi ni vanua. E cala kina vei au meu lesia. Kemudou na itokatoka ya, kemudou na mataqali ya, nomudou itavi qo. Sega. Qori na protocol vakavanua qori. Keu kaci vakasoqosoqo lotu, na matasiga ka, na matasiga ka, na matasiga ka. Ya na noqu protocol o yau. E levu na gauna na lotu e lako mai, mai vakayagataka na vanua ena nona gain. Na gauna sa gain kina, qai tarova tale na vanua. Ia ko ira ga na vanua oqo, na lewe ni mataqali oqo, era lewe tiko ga ni dua na mataqali. Baleta ga ni ra duidui lotu, o ratou na mataqali oqo sa sega ni rawa ni curu valenilotu oqo, se valenilotu oqo. Vakavo ga ke duidui na Kalou da qarava. Ia, e dua na vuna baleta keimami sa mai via neimami tiko na lotu. A lo sega na lotu ni Jisu. Keimami kena tamata ga, ni kena mai vakadewataki na vosa. Ni gauna ga sa yali kina na vosa ni Kalou, sa vakatamata sara ga mai na tamata. Ya na ka, na noqu rai ka vakavuna tiko, sa mai vidre, sa loloko, taura mada vaqo. O yau na gauna New Methodist kina, o ratou mada ga na tuakaqu, o ratou sega tale ni vosa vei au. Same father, same mother. Na gauna ratou sa tekivu raica kina na vua ni noqu cakacaka, sa qai tekivu relax vakalailai. Baleta ga na yaca ni lotu. E so era vakarogo tu nikua, era veitacini ga. Baleta ga na yaca ni lotu era sa lako kina. E vaka era boko mai na Vola ni Kawa Bula. Ei. Ia. Na religious spirit qo na yalo ni lotu. Au kaya tiko na vakamatei nei Jisu, eratou bosea sara ga na qase ni lotu. Rau na veivugoni. Kaiafa na bete levu vata kei Ananaiasa. Ka qo me mate. Sa ra mai kauta tiko na lewe ni vanua, raica. Era nanuma na Farisi ni o ira na lewe ni vanua e sa nodra. Ra vakatulewa kina baleta na yalo ni lotu, keva ena cala beka niu tukuna na yalo ni lotu, na kena vosa vakaperitania, religious spirit loves to torment people. Me vesuka, me control-taka tu na tamata. Ia. Me yalo ni veivakabobulataki. Ia. Na taro e tarogi tiko, a mai vakamacalataki tiko ena vuku ni yavavala eso e kauta mai eso na lutu mai tu, e. Na tabacakacaka ni ovisa, ni volia e dua na koli ni ovisa, me sa mai susu me koli ni ovisa. E volia mai, sega ni susu ga na tabacakacaka. E qai solia o koya e va e dua e vakatokai na dog handler. Me se gone sara ga na luve ni koli. Sa soli vei dog handler, me kila o koya na iboki dog handler ka taucoko. Me mai cakacaka mada ga o dog handler, tara o koya na beleti o koya e sema i koya vua na koli, ni qai tara o dog handler, koli sa vakila o koya. Ko qo e cudru tu, ko qo e vucesa tu, ni qai, ni tara o koya na beleti. Na nodrau veiwekani o rau, e sega ni lai veisautaka na vakatulewa ni koli se nona tiko ga na tabacakacaka ni ovisa, e sega ni handler. Dina mada ga ni o koli, koya sa kilai handler. Ni qai lako mai o handler, ni tara ga na beleti, e sega ni se bera ni buci koya. E tara, taura ga na beleti, e tara vaqo. Sa vakila o koli, cudru tu o ka qo, io me kua ni dua na cala au cakava. De na qai lusabi, de na sega ni vakania au koya na siga levu. Sa toka sara vakadua, sa na muria na vosa. Ia e sega ni veisautaka na vakatulewa o handler me lai lewaka kina na koli, rawa ni kauta ena nodratou koro se vei ga na vanua e kauta kina. Na koli se nona tiko ga na tabacakacaka ni ovisa, sega ni handler. Ke mani mate o handler e veisau, mate o Jone e soli vei Lemeki, Lemeki e handler tale tiko ga. Na ka veiwekani vata ga ya. E sega ni veisautaka ni koli e nona tiko ga na tabacakacaka. Se lotu cava, se lotu cava, se lotu sara na vula, o se vakarorogo tiko ga ena vanua. Au vakabauta ya na ka e via tukuna tiko na turaga na qase levu. Raica na bibi ni ka keimami rawa ni vakacalakataka na iliuliu ni lotu, e? Se na lotu, se na doctrine ni lotu. Ni caka na soqo ni vakamau, dabe kece. Veilomani, veiwekani, veibulu. Sega ni sucu. Ni caka ga na lotu, eratou na tiko ga na lotu ya. Raica na rerevaki ni yalo ka rawa ni vakasucuma tiko mai na religious spirit. Au kila ni na keitou a talanoa tiko, qai tou a talanoataka tiko Ratu na gauna e every home kina. E? O ira mada ga na wekana era raica tiko ya. E normal tiko ya. Baleta gona na yalo ya. Era sega ni taura rawa ni vuravura vakayalo e lako mai ya. Ni gauna era veiqaravi kina loma ni lotu, ko era vakayago tiko, ena vakayago tiko ga na nodra veiliutaki. Kevaka era vakayalo, oi, dou kaciva mai. O, taura mada vaqo na italatala. Keitou pastors. Keitou ivakatawa. Keitou qasenivuli. Keitou gadreva sara tu ga e dua na parofita. Ia. Baleta e lima tiko na isolisoli vakaitalatala. Vei keda na iTaukei, talatala, talatala. E? Ia, vakaivolatabu, vola tiko o Paula, e lima tiko na mataqali talatala. Dua na yacana tiko na apostle, era dau tei lotu. Oti ya qai tiko na evangelist. E, au evangelist. Ia. Au vunau ga na veigauna kece ga. Au vunau valenilotu, e dredre vei au, au vakauvesuki. E au mo vunau i tuba. Evangelist. Ia. Sa qai tiko ko ira parofita. Ni ra vosa o ira parofita, o ira Tomu se o Jeke, o ira vakadodonu ga. Auria se Wara. Ia. O ira na tukuna sara ga na ka o sega ni via rogoca. Oti ya sa qai tiko ira na qasenivuli. O ira dau liga lailai, o ira qai dau vakaliutaka. O ira qo ra qai sereka na iVola Tabu. Sa qai tiko ira ivakatawa. Ko ira ivakatawa qo, na nodra kauwai vakalevu na welfare, na bula vakayago. Vakayacora tiko iratou veitinani ya. Ya na lima na fivefold ministry. Ia. Ni gauna gona e lako mai dua na ministry ka sega vei iko, o ratou na lotu ya, o ratou dau veivakalotutaki vinaka, o ratou na cauravou era tu kina, vinaka sara. Me ra kau mai, me vakayagataki ke. Ia. Ena vuravura vakayalo, Qantas, e au cakacaka na Air Pacific na gauna au cakacaka kina. E au lai train mai na Qantas. Au lai train mai na Air New Zealand. Raica? Baleta cava? Baleta na ka vata keimami, na veiqaravi ena vuravura ni saravanua. O vuravura e cakava tiko na principle ya. Ia na lotu i Jisu, vaka tu qai mai veiwanonovi toka yani. O ratou ya sa lako tiko na tamata i kea. E baci dua na ka. Oti ya sa qai ni sa lako ga mai na yalo ca kina, sa veiqati, sa tekivu wasea sara ga na tamata. Sa lakolako, sa lutu mai na pulpit. Sa veivakacacani sara ga mai ko ira veiliutaki. O ira na manumanu ni ra mai kana vata tu, ni gauna ga e lako kina ivakatawa, sa dui kila ga na ivakatawa, me vakataka tu tiko koya. Veitalia nodra mai mix tu na manumanu. Ra kana vata tu na sipi, na me. Ni sa duri ga o vakatawa lako, era dui kila sara ga, oqo na noqu ivakatawa, oqo na. Me kakua ni neimami itavi na ivakatawa na mai wasea tiko na vanua. Ia. Ya na ka mada ga au raica. Ke bale, na cava na kena iwali talatala? Na kena iwali vei keimami na italatala. Ke so beka na italatala varogo tiko mai nikua, o varogo tiko mai nikua talatala. E noda itavi na veilomanitaka na kaci ni Kalou me vinaka kina na vanua kei na veiwekani, me rawati kina ko lomalagi. Baleta na itavi ni talatala e sega tale ni dua. Sega ni baleta dua na valenilotu levu, sega ni baleta me levulevu vakakoso. Sega. Na itavi ni talatala ni cava na bula oqo me rawati ko lomalagi. Emeni, e? Au vakabauta sa qai makare sese vei keda na vakatataro e basika tiko mai. Dola tale tiko, so tale na taro e tiko, na veitarogi tiko, o so toka oti tiko mai cake, taro cava ga. Taro ni tabagone, taro ni bula vakawati, taro ni tu vakavanua. A cava ga ni veitaroga na siga levu edaidai. Soli tu na galala mo ni taro vei kemudrau na turaga, ke mani tiko so na vakatataro e rawa ni da taro tale tiko. Baleta me da nanuma tiko, sega wale ga ni tou vukei kedatou, eda vukei Viti kei Rotuma, Rabi kei Kioa, ko era na sema tiko mai me ra sarava na veika eso e biu tiko ena Mai TV. Au a tiko mai na dua na yasana. Qai kacivi e dua na marama. Na marama qo e marama levu toka ena nona koro. Ia. Ena nodatou yanuyanu ga qo via Vanua Levu. Ia. Oti ya, mani tukuni meu, niu se tiko voli kea meu cakava na veibulu. Ia sa macala tu na baleta ni ratou yavusa turaga me caka na veibulu, me caka na lotu ni veibulu e valenilotu, e. Ia, sa macala kece tu. Baleta ga niu tiko voli qo i ke, o ratou na matavuvale sa qai rua ga na vula eratou lai New Methodist. Qai rua ga na vula. Sa mani kerekere na nodratou ta ni tiko voli ke ni tu qase levu, e rawa ni kerei me mai cakava na lotu ni veibulu. Oi, sa donu, a donu mai valelevu. Ni gauna sa kila kina o koratou na tiko mai valenilotu ni sa vakadonuya o Ratu mo lai cakava na lotu, sa tukuni ni sa na sega ni caka e valenilotu, me sa lai caka na hall. Au kaya tu ga qo, sa qai mai rua ga na vula na New Methodist, kena ibalebale na marama qo, marama turaga ena nona dela ni yavu. Na gauna taucoko ya, o tamana kei tinana eratou dina tu ki na lotu ya. Baleta ga na ni sa mai rua ga na vula nodratou toso me veisau kina. Keimami sa mai qai lai sogo, e so, sinai na hall i loma i tuba, tara na kena vatinoa. Au duri cega, au tukuna, sa qai cava tu na yaga ni valenilotu ya? Da mai lotu tu i ke. Au kila na marama qo e yaga vakalevu ki na koro, e yaga ki na lotu, e yaga ki na veiwekani. Ko tukuna tiko, baleta ga na yaca ni lotu da sa mai duidui. E sega ni dodonu me vaya. Ni kaya tiko o Jisu, ena dela ni vatu qo au na tara kina na cava? Na nei cei? No, e tukuna o koya, ena dela ni vatu qo au na tara kina, au na tara noqu. Ia. Kena ibalebale o koya e tara na lotu, na lotu taucoko e nona. Kena ibalebale vei keimami na veiqaravi vakalotu, e donu vei keimami veilomani sara, e vaka ga dua na matavuvale. Ena tu e so gone vadrei cike. Ia vei ta kei na sega. O ratou taucoko na gone ya, ratou kula taucoko tu. Ia, na lotu e dodonu me vaya. Ena tu ena so na duidui lalai, ena tu na doctrine lalai. So taura mada papitaiso tabadromuci, e so e vunautaka sa vakaukauwa, so na tithe, e so e vaqo. Ena tu na noda duidui, e sega ni kena ibalebale ya me da mai veivala kina. Noda duidui dodonu me na qai tubu ga kina vakalevu. Me da raica na noda duidui me ka me da rawa ni duavata kina. Ia, baleta gona ni sega ni da bula tiko vakayalo, ena rawarawa sara ni votu tiko ga mai na tovo vakayago. Dola tiko, e dua na taro e tiko, da vakuria tiko na noda veitalanoa ena gauna ni veivakararamataki ena siga levu edaidai. Au sa tukuna oti tiko, e sega ni da dau rawa ni taro ena gauna e dua e tucake kina ena itutu ni vunau. Qo ga na gauna e rawa ni da taro kina. Taro taucoko e taro vinaka, e sega ni dua na taro e ca. Levu tiko qo na cauravou. So na ka bula vakacauravou, e. Vei kedatou ga na cauravou tou tiko nikua. O yau dua na ka au sa vakabibitaka sara tu ga qo na cauravou kei na goneyalewa. Dua na ivunau mo na kakua ni calata qo. Na Efeso kei na wase 6 tikina e 1. Vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Ia. Baleta me balavu qai vinaka na nomu bula ena vuravura sa solia vei iko ko Jiova na nomu Kalou. Kevaka e dua na cauravou se dua na goneyalewa e vinakata ena nona vuravura ni qito, nona vuravura ni teitei, nona vuravura ni qoli, se nona vakawati, dua na ka me da nanuma tiko qo, na vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Nanuma, au raica ga ni levu toka vei kedatou, ratou tabagone toka. Ke se bula tiko tamamu kei tinamu, qo e dua na ka mo na qarauna tiko. Ena nikua sa tu na veimurimuri, da rogoca tu ni so qo e vosa mai o na, sa vosa lesu yani, sa lako, sa tekivu mai na bula, primary school, secondary school, sa lako, sa mai tiki tu ni bula. Ia na iVola Tabu e davo sara tu ga na kena yavudei. Kemudou ragone, vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu, me na balavu ka dede kina nomu bula. Levu na vakacalaka e coqa i gaunisala, so e mate rara ni qito, so era luvu i wasawasa. Vei au ya e sega ni vakacalaka. Ke check-taki na history ni gone ya, e rawa ni gone vivilevu i tamana kei tinana. Sega ni dua na ka e caka. Na ka kece e caka, e cakava ko koya. Sega ni dua na ka e caka me sega ni cakava ko koya. Ia. Kemala au veivakauqeti ga vei keda na cauravou, na goneyalewa da vakarorogo tiko na veiyasai Viti nikua. Kevaka o vinakata me lotu vinaka, kevaka o vinakata mo rawa ka vakavinaka na ka ni vuli, qai nanuma tiko o takina, e nomu Kalou tiko ena vuravura oqo. Ya sa biuta oti mai na Kalou vakataki koya sara ga. E au vosa tiko oqo, au a sega ni curuma so na veitalanoa vaqo, se e levu vei keda e sega tu ni da kila na ka vaqo, keda sega ni vakavulici keda. Keda lako ga ni lotu, tu lako i lotu, tu lako ga tu lai dadabe tiko. Dabe tu na tamani veitalanoa, tou droi ni ke, tou droi ni ke. Keda sega ni lai vakavulici, sega ni dua na gauna ni vakavuvuli me vakavulici vei keda. Me vaka e tukuna vaqo, tou lako, veivakalotutaki. E? Veivakalotutaki, ko ira sa vakabauta, tabaruvuci. Oti ya, qai vakavulici na ka au sa vosa kina vei kemudou. Ko na vakavuvuli ya e sega tu vei keda. E au vakabauta e levu na gone oqo mera taura dei ya, mera vakarokoroko. Sega wale ga ni o, sega wale ga ni ko muria na ka erau tukuna. Vakarokoroko vei tamamu kei tinamu. Ia. Na kena vosa vakaperitania e duatani sara toka. Children, honor your parents. Ia. Sa oti na honor, then obey. E? Na honor, o vakarokorokotaki rau, sa oti ya sa qai talairawarawa vei rau. Na honor oqo. Ira na sotia, na ovisa era kila. Kacivi cake mai, ra parade tu na tamata, o sa qai honor-taki. Ke bale ni ko cauravou tiko, ni o lako vata kei tinamu i tauni, se ka vanua e tiko kina o tinamu, iko honor-taki koya. Me ra raica tu na tamata nomu honor-taka tiko na nomu itubutubu. O, cici balavu. Sega wale ga ni cici balavu. E tawa na ligamu, o na vakila ni dua tani na ka. Baleta ya e dua na ivunau. Vinaka, toso tiko na veitalanoa ena noda iwase ni gauna ni veivakararamataki. Qaravi tiko yani oqo ena loma ni tikina o Wailevu, ka da vakavinavinaka tiko. Totoka na kena draki da mai veitalanoa tiko nikua. Dola raraba tiko, dua e via taro ena sigalevu nikua. Tiko e dua na taro ena veitarogi. Au raica tiko oqo, o qase, ni ra levu tu oqo na cauravou. Io. So beka e sa na vakawati, so se qai tiko beka na ituvatuva ni vakawati, se qai veitalanoataki tiko beka, se tatadrataki tiko. Rawa mada ga ni o ni tara na bula ni vakawati. Vei keda na iTaukei, vaka keda dau beca tu ga na watida. Keda na iTaukei ke. Kevaka eda na raica na history, vei keda na iTaukei, e dau levu na turaga e rawa ni vakaluveni tu. Dua na luvena i ke, dua luvena i liu sara, e? Ke bale, o ira na marama vaka era dau vakarawa tu ni ka. Vosa bibi, ia. Ni dua na turaga e ra tu na nona vanua, e rawa ni vica tale tu na ka lalai tu e yasana oqo. Ia vakaivolatabu e dua tani. E vosa ko Paula. Qai kaya tiko vei ira na isoqosoqo lotu mai Korinica. Kemudou na tagane vakawati, dua ga na watimudou. Kemudou na marama vakawati, dua ga na watimudou. Ia. Qai vosa tale vaqo o Paula, tukuna o koya. Iko cauravou, se o iko turaga, iko sega ni lewa na yagomu. Na yagomu sa lewa watimu. Kemudou na yalewa vakawati, na yagomudou sa sega ni nomudou. Sa lewa na dui watimudou. Na ka au via kaya tiko oqo, na bula ni veilomani kei na veirogorogoci. Sa sega kina na noda vosa beca na watida. E? Meda vosa beca, me itavi ga ni watida, vakasaqa, raici ira na gone. Noda itavi na vakaveitalia. Da lako i qito, da qai lesu mai na mataka ni Siga Tabu. Se da lako sara ga mai na Moniti. Sega. Kevaka o vinakata mo marautaka na bula vakamatavuvale, ka vinakata mo marautaka na bula vakaveiwatini. O Paula na Efeso wase 5, o koya tekivu vosa mai kea, na bula vakamatavuvale. O koya qai tukuna, vei kemudou na marama vakawati, dou qai doka, submit ki na dui watimudou. Ia kemudou na turaga vakawati, dou qai lomana, raica. E dua e submit, e dua e lomana. Men, you should love your wife as you love the Lord. Ke bale nomu lomana na watimu, iko vakamareqeti koya, iko vakamenemenei koya. Au dau kaya vakalevu, you treat your wife as a queen, she will treat you as a king. Ia. Ni gauna ko doka, ko rokova kina na watimu, o koya tale ga na doka ena rokovi iko. Ia. Au veivakauqeti tiko, kevaka o vinakata. Nikua sa dua na ka na kavoro ni matavuvale. Au sarava tiko na news, na TV One ni New Zealand. O Niusiladi e voleka ni tubu ena 50 pasede na kavoro ni matavuvale na oti na pandemic qo. Ke bale na bula vakawati vaka sa tori tu ga vakamamada. Au veivakauqeti ga vei keitou dabe nikua i Wailevu, na koro vakaturaga Wailevu, ka vaka kina vei keda na lewe i Viti vakarorogo tiko nikua. Kevaka eda vinakata me balavu na bula vakaveiwatini, na levu ni veivakatovolei sa lako tu mai nikua, kevaka eda na sega ni qarauna, sega na veilomani. Ko tukuna sa davo dei toka ga na vosa ni Kalou. Cina ki na yavamu, rarama ki na nomu sala. Kevaka e dua na vanua me guide-taki keda kina o vuravura oqo, da rai tiko ga ki na vosa ni Kalou. E sega ni dua, rogoca qo, sega ni dua na university vuravura me na tukuna vei keda na bula vakaveiwatini. Sega ni dua na university vuravura oqo me na tukuna vei keda na justice vata kei na righteousness. Sega ni dua. Sega ni dua na lesoni mai koronivuli, sega ni dua na lesoni na secondary school, sega ni dua na lesoni na university me tukuna vei keda na dodonu kei na savasava, sega. Vola Tabu ga. Ke bale niu vosa tiko nikua, au na vosa tiko ga mai na Vola Tabu. Kevaka eda vinakata na bula vakawati me vinaka, a cava e kaya na Vola Tabu? Kemudou na tagane vakawati, ni lelevu tu mai, lomana na watimudou me vaka sara ga ko sa lomani iko. E? Levu na gauna keda lako mai na iteitei, se da lako, au na gauna au se qito kina, matai ni vitu na yabaki. Vaka au sega sara tu ga ni dau lomana na watiqu. E tiko na love, na love, na love keda kila tu, na veidomoni. Ia na loloma e sega. E? Na love qo ko tukuna tiko na lust. LUST. Ia, na lust. E sega na love. Ia. Ia o ira na watida, ra vasaqa, ra raici ira na gone, na budget-taki ni, keitou ni soli vei kedatou $100 lako i tauni. E sega sara ga ni dua na ka e voli mai na matavuvale. Ia ko solia e dua na pepa dromodromo vei na, sega. Na ka kece e lai volia mai, ka kece ga ni matavuvale. A raica, ya na duidui. They look, era raica vakavinaka sara ga na bula ni matavuvale. Ia keitou na turaga, e levu na gauna keitou sa bibi vei keitou na qito. Bibi vei kedatou ira tale na cauravou era tu i kea, keda ra lai dadabe tu i kea, gunu yaqona tu beka i kea, lasa tu i kea, bogi taucoko. E? Gauna se ra gone yalewa kina, da lako toka, lako toka, vola toka, lako toka na qiri. Gauna sara ga ra rau mai kina, biu tu o ira, da lako yani. Lai lako i ke, lako i ke, lako i Savusavu, lai moce i Savusavu, e cava sara tu i vei qo, i Naidi, lako ni vivili, yavu, e. Ia. Se au raica ni kemudou veidredrevaki na cauravou. Ia. Au na noqu vakasala ga, lomana ga na watimu. Kevaka, taura mada ke ra cakava na watida yalewa ki vei keda. Ra vinakata se sega. Kevaka da vinakata me da tara cake e dua na bula vakawati, me kamikamica, me gasagasa, e. Era dau tukuna ena bara vivinaka qo, higahiga re, e. Ia. Ia. Kedatou sara ga na tagane. Tou veivuke ena vasaqa. E sega ni volai tu na iVola Tabu, o ratou na yalewa oqo, me ratou dau vasaqa, ko ratou na tagane lako na iteitei. Sega. Keda lako na ivakatekivu na were o Iteni. E buli mai na yalewa me cava? Me cava? E dua e tukuna mai ra. E, vukevuke yaga. Na cava na ivukevuke? Iko mai tu ga e yasana. Ke bale na ka kece o ta, vakasaqa o ta, raici ira na gone o ta. O na e mai vuke, o koya e mai veivuke wale ga. O ta na nona job kece na ka kece. Ya na vuna ko soli kina vei keda na masela. Qo sega. O na gauna au lako mai kina i Viti Levu, au raica eso na marama ni Viti Levu cola tu na mataiva. Vei keitou mai Lau e tabu ya, e tabu ni ko solia na mataiva kei ira na isele vei ira na marama. Era maroroi. Ke bale ko tukuna tiko ni da lesu na iVola Tabu. Au wish me da lesu mada ki na Garden of Eden. Ia. O kedatou sara ga dodonu me tou cakava tiko na cakacaka. Na veivakaukauwataki, o ira sa qai tu mai, ta sa rauta qori. E dua mada na bilo tu, cegu mada na werewere, e dua mada. Ni ko lako mai ke, sa rauta tu qo, au se fiti vinaka tu qo, lako i valenikuro, cakacaka na vasaqa. O na qai mai veivuke tu ga na veiqaravi. Veiqaravi lelevu, veiqaravi lalai. Ia nikua e ka ni rarawa meu kaya vei keda. Levu vei keda na turaga, keda sa we, da sega ni mani lako me da lai qarava na iteitei, na ka e rawa kina bula. Keda sa qai lai tu ga i rara ni qito. Dua na ka wa waste time qo na touch na sa cakava tu na veikorokoro. Qai 3 na kaloko, 4 na kaloko sa rogo tu na caqeti tu ni polo i rara. Da manisi ni timi ni Cakaudrove. Io. E dua na qito qo vakaurica tiko sa mai vaka waste time taka, sa sega ni lako na iteitei. E? Mai neitou koro, neitou lako kina 2018, keitou lai veivakalotutaki. Sa tu na vanua dau loga ni rara tu ni waqavuka ni tapioka kei na kumala. Sa sega. Baleta na sigidrigi vata kei na touch. Au sega ni tukuna qo niu beca mo ka mo kua, au tukuna mo dabe mada ga qai raica lesu. Ia. Na tagane qo, o koya e rawa ni vakania na nona matavuvale. Lako na iteitei, lako i qoli. Kevaka e sega, kedaru na tini ki na lasa. Na lasa meda na qarauna. Keda sa lako tiko ga na vanua e tiko ga kina na lasa. Io, maroroi mai na polo, caka na tereni. E veimama vei ira tale tiko era yali. Io. Sa qai vinakati ya na tereni. Mo scrum, mo cici, e 10 na wavoki. Sega, keda lewa ga, da lai via lasa tu ga. Dredre tu, lutu na polo, da touch, da butu vaqo, butu vaqo. Ia. Na gauna me tukuni kina, mai, biuta na polo qori, mai tekivu na tereni. Ko tukuni tiko, e veimama, se more than veimama ra yali. Jokatama. Au vakabauta ni na dua vata kece kei au, e, ni se da vodo tiko na basi ni vakasaqaqara, o Bulou, o Yadi, o ira kece oqo, na matadra e vakatauvatani na veisenikau. E? O matana o Rosi, o Senitoa, Buso e vakatauvatani ki na agilosi. E? Dau kucavutaki ira. E dabe na vula, e dabe na o. Ia na gauna la mai rawa kina me sa mai toka i vale, mai dua rua na gone. Koya na matana sa sema kece na veimanumanu. E? Io. E? Sa sema o koya na maqe, sema o koya na vuaka, na bulumakau, so na daku ni basi sa lai sema kina na matana. Ke sa agilosi mai na ivakatekivu, vakatukuna toka qo qase, koya me agilosi tiko, lai tolu va na gone me sa agilosi tiko ga.